Assalamualaikum sahabat Selayang Pandang. Jumpa lagi di Selayang Pandang Channel. Untuk kesempatan kali ini saya ingin membuat ramuan atau obat batuk untuk batuk yang membandel. Nah, ini adalah obat pribadi yang biasa dipakai suami saya. Suami saya itu kalau batuk itu susah sekali disembuhkan. Dia biasanya minum obat-obat yang beli di luar, kayak sirup-sirup obat batuk itu sudah tidak mempan. Jadi hanya bisa membuat pakai ramuan yang saya buat ini. Ini sebenarnya ramuan dari mertua, dari ibu dari suami saya. Jadi saya dikasih tahu untuk menghilangkan batuk yang membandel, ini ada ramuannya. Ramuannya ini memang rasanya ya pahit, namanya obat ya, tetapi insya Allah ini semoga cocok ya, semoga cocok bisa menyembuhkan batuk yang membandel. Karena perlu diketahui untuk sesuatu yang alami itu adalah masing-masing individu supaya bisa bagaimana cocok atau tidaknya dengan ramuan yang diberikan. Jadi semoga cocok dengan pemirsa Selayang Pandang. Oke, sebelum kita mulai jangan lupa ya subscribe. Terima kasih sekali dukungannya untuk semua sahabat Selayang Pandang yang sudah membantu membuat channel ini menjadi lebih berkembang. Jadi membuat saya semangat untuk bisa mengembangkan channel ini, memberikan informasi yang menarik dan ya semoga bermanfaat. Oke, kita langsung aja ya cara pembuatannya. Bahan-bahannya dulu. Ini nih bahan yang digunakan: lengkuas. Pilih lengkuas yang muda ya, seperti ini, jangan yang kering-kering. Jadi kita butuh sekitar 1 ruas jari. Kemudian jeruk nipis, kita untuk sebagai rasa segar saja kita hanya butuh setengah saja. Kemudian sirih ini kita perlu 3 lembar. Nah, ini adalah bahan yang digunakan untuk membuat obat batuk yang membandel, batuk yang sulit disembuhkan. Nah, bagaimana cara pembuatannya? Ikut saya ke dapur yuk. Lengkuas sebesar ini ya, lengkuasnya kita blender. Kalau misalnya diparut juga bisa, tetapi saya lebih suka di blender karena ya praktis, lebih cepat. Diparut juga bisa, nggak masalah. Kita pakaiin air putih. Ini obat batuk ini sangat manjur. Jadi kalau suami saya tuh sulit sekali pakai obat batuk yang biasa beli di toko obat. Jadi bisa pakainya ya pakai resep ini aja. Mulai kita blender ya. Pilih laosnya yang muda, jadi gampang. Ini daun sirih 3 lembar. Ini sudah dicuci bersih ya. Laosnya tadi juga sudah dicuci bersih. Kemudian blenderan laos tadi kita masukkan. Ini blenderan laos ya.
Kemudian ini air gelas ini sekitar 200 ml. Kita pakai 2 cangkir. Ini kita rebus sampai nanti kira-kira menjadi 1 cangkir. Nah, ini sudah mendidih ya. Nah, ini biarkan agak surut sampai kira-kira 1 gelas supaya merasuk ya. Nah, kita biarkan agak surut dulu ya. Nah, ini sudah berkurang kurang lebih separuhnya ya. Ini kita matikan. Nah, kita tunggu sampai kita pindahkan ya di tempat lain. Kita biarkan hangat-hangat kuku, baru nanti kita. Nah, ini hasil dari olahan kita tadi ya. Saya pasang dulu ya ininya tas tangannya. Daun ininya kita remas-remas, daun sirihnya kita remas-remas sampai agak hancur ya. Nah, ini fungsinya supaya mengeluarkan sari-sari dari daun sirih ini. Ini rasanya memang ya yang namanya obat ya. Daun sirih itu agak tepat gimana ya. Terus salamnya laosnya juga ya seperti itu, rasanya agak pahit memang, tetapi suami saya kalau tidak pakai obat batuk ini dia tidak bisa sembuh. Cukup ya, ini sudah cukup sudah cukup hancur. Kita siapkan gelasnya ya. Kita saring. Supaya rasanya jadi agak segar. Kita kasih jeruk nipis ya. Kita hilangkan dulu ininya biji-bijinya. Cukup oh ya, satu lagi ya, bahan yang selalu ada dan tidak bisa dipisahkan supaya ya agak sedap jamunya, meskipun ya rasanya agak pahit. Kita kasih garam setengah sendok teh, sedikit aja, seujung, supaya rasanya lebih nikmat. Kita aduk. Nah, siap untuk dihidangkan, siap untuk diminum. Nah, obat ini diminum 2 kali sehari, pagi dan malam sebelum tidur. Insya Allah 2-3 hari batuk akan sangat berkurang.
Nah, ini obat untuk suami saya. Nah, silakan. Oke, terima kasih. Silakan itu ya, diceritakan bagaimana rasanya. Oke, terima kasih Siku. Ini buat batuk. Semua wajib buat untuk saya. Rasanya agak sepet, kemudian Pahit ya. pahit tapi enak. Bagi yang suka jamu, mungkin ini adalah jamu yang terenak. Berenak ya. Gini sahabat Seleng Pandang ya, ini memang saya akui obatnya agak pahit ya, tapi untuk yang suka jamu biasanya ini adalah sesuatu yang biasa. Tapi menurut pengalaman dari suami saya dan saya sendiri, kalau lagi batuk yang sangat membandel, jamu ini bisa menyembuhkan. Dan terus terang, setelah minum jamu ini, di tenggorokan ini rasanya lega. Jadi dahak yang tadinya ada dan kita jadi batuk, jadi terasa enteng, sehingga nafas tuh enak dan gak jadi batuk. Ini jamu ini diminum diminum 2 kali sehari, jadi pagi dan juga malam sebelum tidur, supaya hasilnya maksimal. Segelas 200 ml gini aja sudah cukup. Dan sekarang sudah sangat enteng. Di sini agak gatal tentunya, tetapi dengan minum jamu buatan istri saya ini, yaitu lengkuas dengan daun sirih, maka batuk saya langsung reda. Mantap. Oke, sampai di sini video kita untuk kesempatan kali ini. Semoga bermanfaat, semoga bisa diikuti, semoga cocok. Ya, sekali lagi saya ingin menekankan bahwa obat tradisional ini biasanya cocok-cocokan. Semoga cocok. Saya ingin share bahwa obat yang biasa kita konsumsi, kita untuk mengobati obat ini supaya bisa membuat sahabat Seleng Pandang yang mengalami hal yang sama bisa sembuh dari sakitnya. Oke, semoga bermanfaat. Kita ketemu untuk video berikutnya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Assalamualaikum sahabat Seleng Pandang.